الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нижер имамзабигун, гьаб мугӀрузул районазул имамзабигун, цинги гьадин хабар-чӀабар ккун букӀана, къотӀи-къай ккун букӀана, гьанчи цинги гьаз хъвараб иргалда рекъон гьадин цо-цо анкь цо-цо районалда рехизе гьагъадинаб хӀукму буго гьанижа нижеда гьоркьоб ккараб. Гьанчи цинги гьаб анкь Шамильский районалдаги ккун гъодин цо азул программалда рекъон руханищ хьвадила, жакъа гьанчи гьаб нужехъ ккана жакъа. Аллагьасул хӀукму-къадар гьадинаб букӀун буго. Аллагьас цинги цо-цозе пайда бугеллъун ратаги ханилъ, гьадинаб мажлисги батаги аб. Гьанчи гӀемер жо бицунги щиб гьабилеб, цо нужеда ракӀалда батилин, вацал, доб 90-е года тӀоцебесеб, цинги гьаб нилъер дин биччан хадуб идаралда рукӀарал лъугьа-бахъинал. ЭзегӀан цинги захӀматго букӀана, цинги гъоб гуре агьлуялъухъ идара ккеласан хӀинкъун, эзегӀан жигар бахъана, чӀахӀи-чӀахӀиял чагӀаца тӀад кӀвар кьун, жо гьабун, хӀалималица цо нилъер цо бегьулеб бакӀалда бачӀана гъоб гъолъул хӀалтӀи. Гьанчи кигӀан гъоб бачӀананиги, цинги ресалги рукӀичӀо, гӀадамалги рукӀичӀо, яцӀцӀаларал чагӀи цинги гьадин, цо нилъерго гӀалимзаби районазда росабалъ ругониги рахъун гӀадамал церегун, я гӀурус мацӀалъ кӀалъазе лъалел гъодинал цинги бажари бугел чагӀиги рукӀичӀо. 96-й годалъ гъов Сайид МухӀаммад рахӀимагьуллагь муфти ккун хадуб цо дагьабго хиси-васи лъугьана нилъер цо грамотный чагӀазул, цо нилъер цо грамотный чагӀийил абизе бегьулел чагӀи раккана нилъер гъора. Гъолдаса хадуб цинги гьале гьанчи, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц, гьаб динияб идаралъул хӀалтӀи тадбиралда бачӀун, кадраби гӀезарун, цинги рахъ-рахъалда цинги гьабулеб диналъул хӀалтӀиялъе тадбирал лъун, гьагъадинаб хӀалтӀаби кканаха. Гьанчи цинги гъоб чанги жо букӀуна чияс жиндаго лъикӀила ккун гьабурабщинаб жо, лъикӀилаги ккун гьабурабщинаб жолъул зарал цӀикӀкӀунебха. Масала, кин нилъеда лъала нилъ Дагъистан цинги независим отдельный хӀукумат гьечӀоха, гьаб буго кӀудияб цинги гӀатӀидаб матушка Россиялда жаниб бугеб жо буго нилъер гьаб хӀукумат. Гьаб бакӀалда жани Дагъисталда жани лъугьа-бахъунеб жолда хадув микроскопаца гӀадин балагьун гъобаса цинги гӀадамалги руго. Гьаниб цинги босебусун кагътазда щибаб районалда щуща анлъалъ мадрасабиги, мажгиталги, гьадинил абураб мехалъ гъозда тӀубан цо армия бугин гьанис гӀебеда хӀалтӀулебилан кколеб гъодинаб хиял рукӀана гъозул. Гъолъ цинги нилъеда хӀакъаталда балагьараб мехалъ мадрасаби ругонаниги чӀорого руха мадрасабиги, хӀалтӀулелги гьечӀо, цинги хӀалтӀулелги хӀалималица хӀалтӀулел руго. Гъолъ цинги гъодинал, цинги гъол мадрасабазул кагътазда къадар дагь гьабун, гъодин рекъезабун, нилъедахун бербалагьи лъикӀ гьабун, гьагъалъе хӀалтӀун, гьагъадинал тадбирал руха гьарулел. Гьелъ цинги доб бакӀалда лъугьа-бахъун жо киназдаго бичӀчӀуларелъул, гъолъ буго нилъее гьаб гьабизе ккараб гьанчи гьадин имамзабазда гьоркьоб бухьенги. Гьале гьанчи нужер росулъ вуго имам МухӀаммад, гьанчи гъов имам цинги гъосул букӀуна непосредственный бухьен гьав районный имамгун ХӀасангун, ХӀасанил букӀуна непосредственный связь дунгун, полпредгун гьав горный округазда, дир букӀуна замалгун, гьадин, гьанчи, масала, цониги хӀукму бачӀараб мехалъ хантӀан гӀадамазухъе жиндир замалъ гъов щвезабизе гьагъадинаб тадбиралъе бугеб жо буго гъоб. Гуронани, гьанчи дол политика лъалел чагӀаца бицунаха, 33 хӀукумат бугин гьаб дуниялда, Дагъистаналда питна бекьизе бюджет принимать гьабулеб мехалъ, хасаб бутӀа бюджеталдасан выделить гьабулеб. 33 хӀукумат. Гьеб гущинаб хӀукумат тӀаделъун нилъер гьаниб питна багъарулеб бугеб заманаялъ, нилъ цӀодоргоги рукӀине ккола, нилъ цо дагьал цинги церенахъа балагьунги рукӀине ккола, рагӀа-рагӀа жоялда божизеги бегьуларо, цинги цониги жо рагӀараб мехалъ рортизеги бегьуларо, цониги жо ккараб мехалъ, цониги жо гьабизе рачӀараб мехалъ чӀая цо гьаб жо гьадинаб иш цо дандбан лъикӀ, мушавара гьабун лъикӀ, гьикъун ХӀасанида, МухӀаммадда, битӀун бугищ гьаб жо, гьадинаб хабар бугин, мухӀкан гьабун гурого галичӀезе бегьуларо нилъеца. Гьелъие гьарулел, диналъул вацал, тадбирал руго. Гьеб тадбирал цинги малъунги рукӀин ккола. Нилъеда лъалагури, бокьарав чиясда гьикъеха, унтарав чи цинги цо чиясе квеш лъугьанани, скорый помощь кинаб номералда ахӀизе кколел лъалагури гъосда. Гъодинго пожарникал кинаб номералъ ахӀизе кколеги лъалаха нилъеда. Гьагъадинабго тадбир буго диналда хурхараб бокьараб иш бачӀараб мехалъ, гьеб мехалъ цинги гъозда лъан букӀине ккола гъолъул цинги последствияги, гъолъ, масала, жиндир агьлуялъухъ гӀенеккун, гъоз абураб рагӀиялъухъ гӀенеккун, цинги гъоздасан изну босун гъодинаб жо гьабичӀони гъолъул бачӀунеб лъугьунеб жоги. Нилъеда кӀочене бегьулароха 99-й годалъ гьаб Болъихъ рахъалдахун гьагъал чачаназул рахъалъан боевикал рачӀараб заманаялъ Дагъистанго хӀадурун букӀана гури тӀаде бахъине, гъазаватилаги абун. Сала-саламатал гӀалимзаби. ГӀалимзабил абиларха гъозда, гӀалимзаби цӀар бугел чагӀи рукӀана гьезда гъорлъ. Гъоб жеги буго список шуралъул, гъоб бакӀалда гъоркь балагье, жакъа цинги гьел чагӀи цинги кин абилеха, нечечӀого руго гӀадамазда гъоркь хьвадил. ХӀакъикъаталда жани гьаниб гъазават букӀине кколел рахъарал чилъа гъол. Цинги как раз гъоб заманалъ сон банаха нилъер муфтияс АхӀмад Афандияс, къуддиса сирругьу, гъос цинги кколеб бакӀалда гӀадамалги чӀезарун, битӀараб нух гӀадамаздаги малъун, СагӀид Афандиясги нилъеда киназего лъала, цониги чи росулъа къватӀив вахъинарев, жодорго росуги цӀунун, гӀадлуялда рукӀайила абун, гъодинаб хаос ккезе течӀого, гъодин Дагъистан цӀунанаха нилъеца. Гъодо-гъодинаб жоялъул ургъелги нахъа-нахъа эзегӀан чи руго фитна кьалбекьизе, гьелъцинги нилъ цо дагьал цӀодорго рукӀине ккола, гьелъицинги къваригӀун буго нилъеда гьоркьоб бухьенги. Доб цебе заманалъ букӀараб понятиеби ругечӀищха, жодор имам, жодоца вищарав имам ила абураб понятиеби гьечӀо гьанчи. Гьел понятиеби рукӀана гъоб цинги диналъул цинги цебетӀейги гьечӀеб, бичӀчӀиги гьечӀеб, лъайги гьечӀеб заманалъ букӀараб жо. Нилъеда лъала, масала, рагъда, цо группа рагъда бугеб мехалъ, гъо 41-й, 45-й годаз, цо чи чӀвараб мехалъ, гъо гьоркьоса звание лъикӀ кӀудияб буго мун, мун командир вугилан абун дальше унаан рагъизе. Гьанчи гъодинаб положение гьечӀелъулха. Гьанчи буго тадбирги, жоги, гӀадлуги, кинабго низамги, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц буго. Щибаб соналъ риччалел выпускникал руго, цӀаларал чи руго, цӀаларал чагӀазул проверка гьабулел чагӀи руго, имамзабазул проверкаби гьабулеб буго щибаб соналъ, гьанчиб на повышение квалификации ритӀулел иргадацинги гьадинал гӀадамал руго, гъодинцинги качествоялда хӀалтӀулел руха. Гьелъцинги нилъеца бихьиналниги руччабиниги нилъеда лъазе ккола, цо диналъул цо бокьараб суал бакараб мехалъ, гьелъул агьлу гьаниб буго, гьасда гьикъизе ккола. Гьасда лъазе ккола гьеб жо. Мун цинги вачӀун гъосагун дуца бицин кколеб жо гуро гьелъулил абун абизе нилъеда лъазе ккола. КигӀан гӀалим вукӀаниги хавав. КигӀан гӀалим вукӀаниги ха. БатӀалъи гьечӀо, кигӀан гӀалим вукӀаниги, вукӀаха гъов 200 раз гӀалим вугонаниги. Щайгурелъул заманаялъул иш лъазе ккола. Гъоб гӀарабазул гьанчи батӀаго гьаниги ратила гури, мутагӀилзаби цӀаларал чи ратила гури гьани. Цинги гъоб «الحكم على الشيء فرع عن تصوره» абун бугелъулха къагӀида буго, нилъер фикъгьалъул къагӀида буго гъоб. Бокьараб жоялъул хӀукму гьабизе кканани, гъов чиясда кин гъоб бихьулеб, гъолда рекъон гьабула гъос хӀукму. Гъосул представлениялда рекъон. Масала, Россиялъул жакъа, масала, нилъеда дов муфтиясго абураб жо буго, цебе заманалъ, масала, нужеца цо суал кьураб мехалъ, датуналъул жамагӀаталдаги балагьун дица жаваб кьезе бегьулеб букӀананигиха. Жакъа дун дуниялалъухъго балагьизе ккезехъин вуго. Гьаб дица кьураб жоялъул последствия Америкалда кин лъугьина, Китаялда кин лъугьина, Япониялда кин лъугьина, гъодин балагьун кьезе кколеб буго жаваб. Щибаб рагӀиялъул последствия букӀунеб буго. Гьелъинги цо заман, дов цо данделъиялда муфти кӀудияс абуна, къаддасаллагьу сиррагьу, нилъерго талихӀ буго, нилъеда гьаб заманалъул хӀинкъи бичӀчӀунгутӀийилан абун. ХӀинкъараб заман буго гьаб. ХӀинкъараб заман буго кӀиябго рахъалъа. Кинаб рахъалъайилан абуни, цо рахъ буго, нилъеда тӀахьазда бицунаха, бищун къанагӀатаб жо ахир заманалъ божизе бегьулев диналъул вацги хӀалалаб диргьамги бугилан абун. ХӀалал. ГьабсагӀаталда жани хӀалалаб диргьамалъе эзегӀан проблема руго чиясе. Цо рахъ гьеб рахъ бугоха. КӀиабилеб рахъилан абунани, цинги, ну, кин гьеб абилеб? Масала, гьале васасе чан сон? Гьале гьитӀинав васасе. Чан сон дуе? Анлъго сон буго гьев васасе. Гьанже гьев васасда халатаб тӀажу ретӀизе бегьилан, бегьиларищха? Бегьулаха. Уже дур букӀине кколаха трусики тӀасабахъун, мощный тӀажу букӀине ккола дур тӀад. Гьанчи анлъго сон бараб махалъ, анлъго соналъ уже как базе кколаха гьес, ккеларищха? Как балилде жакъа нилъеца эзда малъизе ккеларищ тӀажу ретӀизе? Нилъеда, масала, машгиталда буго ницин гьеб жоялъул нилъер пикру букӀунарухъ, нилъ ругьунлъун вугури гьелде. Нилъ мункараб жоялде ругьунаб заман буго гьаб. Дида ракӀалда буго дун школа цӀалеб мехалъ, седьмой школада, Кизилюрталда цӀалулев вукӀана дун. Гьаб шагьаралда жан ячӀана джинсалги ретӀун яс школаде. Школа бахъун хъамуна гьей яс школаса. Как-кӀалалъул бакӀ заман букӀичӀоха гьеб. Гьеб букӀана цинги вообще как-кӀалалдасан добегӀанаб. РачӀун цинги Рамазан моцӀалъ лъим кӀалди тӀун, рахь кӀалди тӀун, цинги гьагъадин кӀалал хвезарулеб заман букӀана гьеб. Бугонаниги гӀадамазда жаниб цо гӀаданлъи букӀана, гьеб джинсал ретӀун ячӀарай яс школа тӀаде бахъун хъамуна гьеб. КъватӀи, Швабраили абун кличкаги лъуна, жеги ракӀалда буго гьелъул кличка дидаха. ГӀумруялъ Швабраили абулаан гъолда. Гьагъаб заман букӀана, жакъа хал гьабе, джинсал ретӀарай яс, ясалъул хьвади мекъалъун гӀаги бихьулищ нилъеда? Гьеб жо, масала, цо гӀанта жо бугин, рекъон гьечӀил абун гӀаги кколищ нилъеда гьеб жо? Гьеле гьеб буго гъоб хӀинкъи, нилъер иманалда бугеб хӀинкъи. Цо дин диналъул вац ун вукӀана Махачкалда, гъол восточный рынокалдеха. Гьебги чанго соналъ цебе ккараб жоха гьеб. Гьанчи гьав цинги ретӀел-хьит босиялъ арав чи ав, цо заманалъ примерочныясда ячӀун йиго, цо яс къватӀи гьел джинсалги ретӀун. Дадайил гьанчи гӀурус мацӀалъ абулеб буго: «Папа, ну как, идут мне?» — или гьикъулеб бугила алъ. Инсуца абулеб бугила гъолда: «Ва, ила, дочка, щас все мужики твои», — ила. Гьагъаб жо абураб махалъ гъов диналъул вацасда босизе бугеб жоги кӀочон нахъ вачӀана гьев чи, виххун. ГӀадамазул психология кьури опасный жо буго гьеб жо. КигӀан щиб нилъеца гьабуниги, ургьи жани, мекъаб жо битӀаралъун бихьараб махалъ, гъол вагьабиял кин рукӀунел гъол, кигӀанцинги руцӀцӀу хӀунчӀун чӀананиги, жаниса пикру хисичӀел, спящий ячейка гӀадин ругел чагӀи, гьел чагӀи руго нилъер цинги поколениеби рачӀунел хвезарулел чагӀи. Гъолъ буго кутакалда нилъер хӀинкъи. Телевизорги кигӀанцинги, Аллагьасул бихьизабулищинаб жо абуниги, телевизоралъухъе нилъ балагьула, телефоназухъе нилъ гӀенеккула, киса-киб гьагъаб питат гьабула лъималацаги, цинги гьелеха. Гьеб гьанчи нилъеда лъалагури, чан чиясда, масала, жиндирго лъималазда жиндирго мацӀ малъизе кӀолеб? Эбел-инсуда жодорго мацӀ кьун бажарулечӀо лъималазухъе бугищ? Цо МахӀачхъалдаго цояс жиндирго лъимал разизанун кӀудияй гӀаданлъухъа, эбеллъухъа жиндирго гьаниб цо магӀарул мацӀ лъазейилан абунха. МагӀарухъеха. МагӀарухъ щвелда эбел ятуни гӀурусаз гаргадила. Лъималаца малъун. Гьагъадин рахь нилъеда нилъерго мацӀ лъималазухъ кьун бажарулареб заманаялъ иманги, исламги, хутӀа-хутӀараб динги, гӀилмуги кин нилъеца гьезухъ кьолеб? Кин кьолеб нилъеца гьеб жо гьезухъе? Гьединаб хӀинкъараб заман буго гьаб. Дица нужда бицун жо буго 10-ги 20-ги, 10 соналъ цебе букӀараб жоха. Ниж отдел 2002, третий годаз цинги ниж ругел заманаялъ, дол отдел просвещениялда хӀалтӀулев МухӀаммад Вакил ХӀажиил абун, рахӀматуллагь нужда, рахӀимагьуллагь, шагьидлъаравха, гьагъасул гъов вукӀана нижер руководитель. Гъоба жани ахӀун бачӀана, цинги жодор мадугьал хун вугила, вукъуларищила абунха. Вукъизе рачӀайила абун. Низам ниж цо похоронный бюро гуринха ниж, гьезул лъималазухъе щай ахӀулареб? Лъималазухъ ахӀанила жоца. Лъималаца абунила, эс нижее щиб гьабураб сагъаб жо гьев нижеца вукъизе ккани. Гьеб жо буго 2002, третий годаз ккараб жо. ХӀабсатал жан гӀадамазул психологиялъул балагьин, выгода гуреб батӀияб жо гьечӀеб. Гьединлъидал щибха бугеб кисабги нилъер хвасарлъи? Нилъер хвасарлъи буго тӀоцебесеб иргалда кӀварагӀан яхӀ бахъин нилъеца хӀалалаб ризкъиялъун лъимал хьихьизе. ХӀалалаб ризкъи лъималазухъ бугегӀан заманаялъ гьел лъимал хӀакъаб жо къабул гьабулел рукӀина. ХӀакъаб жо къабул гьабулеллъун лъугьуна гьел. Гьанчи нуца абилаха, бикъа хъамураб жо дица кваназабуларин абун. Бикъа хъами гуро мурад бугеб. Бикъа хъами гуро мурад бугеб. Боссиги босун, нуца тукадаса боссиги босун, бацӀцӀадаб гӀарцухъ боссиги босун, болъоналъун нахъ кьунила абун, хӀалалаб жо кколар гури гьеб жо. Нилъеда абулеб буго, кӀварагӀан яхӀ бахъин, нилъерго гӀака букӀине, нилъерго бече букӀине, нилъерго рахь букӀине, нилъерго хӀан тӀорахь букӀине, босиги босун ролъ хено, нилъецаго чед бежизе, босун гъоба дрожжа лъалареб, сунца лъалареб, жуба-жубараб жо лъималазда кканазабичӀого. Узухъда бикъун гьечӀо гъоб, бикъун гьечӀониги нажасаб, чороклъи гъоркь бугеб жо кканазабулеб лъималда. Гьеб мехалъ гъол лъималаца сагъаб жо гьабуларо. Гьеб цо. КӀиабилеб, диналъул вацал, кӀварагӀун буго нилъер лъималазда жани гӀилмуги лъайги лъезе. Гьанчи гъов имам Гъазалияс дол лъималазул тарбиялъул бакӀалда бицараб бакӀалда хъвалеб буго, дуца цинги лъималазда какги, 7 сон бараб мехалъ какги малъе, цинги кӀалги малъе, кинаб адабалги малъе, хадуб 15 сон бараб мехалъ хъизан-гъужуги гьабе гъосие. Гьанчи кверги квей абе, дица дуда какги малъана, адабги малъана, гӀилмуги малъана, Аллагьас дун цӀунаги дур фитналсан гьаб дуниялдаги, дур гӀазабалсан ахираталдаги абун виччан тейила гъойилан. Нилъер тӀадаб буго лъималазухъ лъай щвезе гьабизе. Лъай кьечӀого бегьуларо. Масала, инсуца цинги кутакалда цинги эмен гӀадин, цинги герой гӀадин авги чӀун, цо берцинго васасда кӀалъаларогун. Цо фаризаяб черх чурелъул тӀадал жал рицейилан абунцин гьагъаб суал инсуца васасдаги кьолареб мехалъ, гъозда жани щиб лъай бугеб, нилъеда щиб лъалеб? Гьалеха ХӀасанцаго бицараб жо буго гъоб, 20 сон ригьнада йикӀарай гӀаданалда фаризаяб черх чурулеб куц лъалеб батун гьечӀо. Гьеб жо буго магӀарул районазда бугеб жо. ГӀилму букӀин ккола. ГӀилму лъималазда жаниб бугони, иншааллагь рахӀман, гьелъ цо 50% решат гьабилеб жо. Ахиркъадги метер Аллагьас цере щвараб мехалъ, цо Аллагьас цере щвараб мехалъ, нилъеца хӀисаб-суалги нилъеца букӀинаро. Нилъер тӀадаб жо гьаб нилъеца лъай кьуна. Нилъер тӀоритӀизе кӀоларо. Дов НухӀ аварагасда жиндирго вас тӀовитӀизе кӀвечӀо гури. Нилъер аварагасда жиндирго инсул вац Абу Лагьаб тӀовитӀизе кӀвечӀо гури. Гъоб тӀовитӀи нилъер, тӀоритӀи нилъер тӀадаб букӀунаро. Нилъер тӀадаб букӀуна къварагӀараб лъай гӀадамазухъ щвезабизе. Гъолъ аварагас абулеб буго хӀадисалда: я гӀалимчилъун вукӀа, я мутагӀиллъун вукӀа, я гьел гӀалимзабиги мутагӀилзабиги рокьулеллъун вукӀа, ункъабилеллъун рукӀунги мун гьалаклъила. Гьанчи щиб гьабилеб нилъеца? Нилъеца, масала, бугищ нужер гӀилму тӀалаб гьабизе рес? ТӀалаб гьабила гӀилму. ГьечӀищ? Анкьида жани, масала, имамасда гьарила, жодой дарс бихьизабе анкьида жани, цо къо, анкьида жани кӀиго къо, гьеб дарс дида хьвадила бихьиналги, руччабиги, хералги, гӀисиналги, киналго. Гьанчи гьеб бакӀалда жани кьела суалал, тӀалаб гьабила жавабал, гьагъадинаб гӀилмияб чӀаголъи букӀин нилъеда жани. Гьебги гӀечӀони, масала, босун хъвала «Ассалам» газетаги, газеталда бугебщинаб жо цӀалун, дарс хӀисабалда цӀалун лъазабила. Къокъа хӀасил гӀилму тӀалаб гьабулеллъун нилъ тӀаса инаро хвезегӀан. Болъихъ кӀудияв Бадрудин Афанди къуддиса сирругьу, Гъоб цо берги бецлъун, кӀиабилеб бералъул канлъиги дагьлъун, гъолъие операциялъе унеб мехалъ гъос цадахъ босана больницаялда тӀехь, канлъи бачӀани цӀализейилиги абун. Гъодинал устарзабаз гъодин гӀилму тӀалаб гьабулеб мехалъ, нилъги гъолдаса гъафуллъун рукӀине бегьуларо. СагӀид Афандияс гьадин цо ракӀ унтун бицунаан гъобха, муракъабабазул кагъат кьолеб мехалъ, гьикъараб мехалъ, гьагъаб кагъат цӀализе лъалечӀел чиясда. Къуръан, муракъабазда вахарав муридасда Къуръан цӀализе лъачӀого букӀине кканила абунха, ракӀ унтун вукӀунаан гъов. Гъолъ цинги гӀилму тӀалаб гьаби, хӀалалаб-хӀарамаб жоялъул гъоб жо лъазаби, цинги гьагъаб жо къварагӀун нилъее. ГӀилмуги тӀалаб гьабураб мехалъ, гӀилмуялдасан пайдаги босараб мехалъ, инсанасул тӀабигӀатги берцинлъула, хьвазе кколеб куцги лъала. Дун гьанчи нужеда лъалаха, лъалезда лъалев ватилаха, лъаларезда, цо эзагӀан заман буго дир гьал школабазда, дора гьани дагӀваталда хӀалтӀулеха. Дица гӀемераб бакӀалда кьуна суал, кӀиго суал кьолаан, васазеги ясазеги. Ясазда гьикъулаан, щиб жо кколеб нахӀ, яхӀ-намус. Что такое совесть? Гьагъаб суал кьолаан дица, васазеги кьолаан, что такое мужество? Гьал кӀиго жоялъе жаваб кьолеб бакӀ къанагӀатги букӀана. Гьаб чи 11 абилеб классалда ругел чагӀазда намус, яхӀ-намус щиб жояли, гьагъаб жоялъе жаваб кьезе лъаларо. Гьедин 10-ги, 11-ги сон 11 абилеб классалда цӀалулел чагӀаз гьеб жо лъачӀунеб, гъозул щиб тарбия, щиб гӀилму букӀине? Цоги жоги, диналъул вацал, нилъеца абила, гьаб дица абураб жоха, нилъ фитнаялда цӀазе гӀадамал хӀадурун руго, кутакалда цинги халкъ хӀалтӀулеб бугилан абураб жо, гьаб гьадинго бицунеб жо гуро. Гьадинго бицунеб жо гуро. Нужеда лъалеб батила, гъол, цинги, кин абулеб, гъол 70 лет нилъер тӀад, нилъер дин чӀунтизабулеб, хвезабулеб, гьагъа биххулел рукӀарал гьагъал гӀадамал, гъозул гъолги, гъозул наслабиги жеги чӀаголъида ругел. Гъол гъозул хъулухъалги, гъол хӀалтӀабиги, гъол батӀаго тӀуран хисун гьечӀо. Жакъа масала Хунзахъ райцентралда вахъун чӀунавилин гьадин кверги борхун. Вуго гьачӀоро? Вуго. А? Гьагъадин буго, гӀадамазда гьале гьанчи-гьанчи вигьун вачӀунев гъовил абун буго халкъ. Гьеб батӀаго тӀубан нилъеда гьадин рукӀиналъ гӀолон гъодин гьечӀеб халкъ. Кидада гьаб бусурбаби цо-цо чӀвала, кидада гьал гъурила, гьагъаб гъиралда бугеб халкъги эзагӀан буго Дагъистаналда жаниб. Гьединлъидал нилъеца нилъерго лъималги, нилъги ругьун гьарун рукӀине ккола фитнаялдасан цӀунизе. Фитнаил абулеб жо, хӀадисалда абураб буго хъван, фитна буго кьижараб жо, Аллагьасул нагӀана бугин гьеб борчӀизабурасе. Жакъа масала, дуда цо жо кьан, дуца кӀиго нухалъ кьабейилан абун гуроха тарбия гьабизе кколеб. Сабру гьабе, гӀодов виччай. Бихьинчи вуго, бахъарабцин къулчӀун сабру гьабизе кколев чи. Гьев чи вугин бихьинчи. ХӀадисалда гьедин гурищ вугин? Унго-унго бихьинчи вугин. Цинги данде вачӀарав чи речӀчӀун гӀодор речӀчӀизе кӀолев чи гурев? Сабру гьабизе кӀолев чи. ТӀабигӀат берцинлъи жо абураб мехалъ, тӀабигӀат берцинлъи буго, дуй зулму гьабурасе, зарал гьабурасе дуца лъикӀлъи гьаби. Дуй мун махӀрум гьавурав чиясе дуца жо кьей. Цинги гьагъаб жо бугинха, дудахун квеш вугездехун лъикӀ вукӀин, гьагъаб жо бугин. Мадугьаласул захӀмалъи бачче, цинги мацӀ квешав чиясул гъоб зарал бачче, гьагъаб жоялда нилъеца нилъго ругьун гьарун, дуда цо кьабун дуца кӀиго кьабе, дур цо бер бахъан дуца кӀиго бер бахъейилан абун, гьагъадин муха тарбия гьабулеб. Васала вас вахун, цо вас вухун рокъов вачӀанани, эмен вохизехъин вуго гьеб жоялдасан. Поддержкалъе болеть гьабизе инехъин вуго. Гьедин гьеб жо гуроха нилъер тарбия, нилъер диналъ малъулеб жо гуро. Гьалеха, цӀалеха аварагасул гӀумру, гӀалайгьиссалату вассалам. Алжаналда халкъ ахӀулев, исламалда халкъ ахӀулев авараг, цояс бетӀералда тӀад ракь щвалев, сужда гьабураб мехалъ чинги чорокаб ургьимес бетӀералда тӀад лъолев цояв, гьагъадин гурищ нилъер авараг вукӀарав? Нилъ бусурбаби ругони, гьеб тарбия нилъер лъималазеги гьабизе ккелаха. ЯхӀ гьабе, гӀедевге, сабру гьабе. Хал гьабецинги нижер Махачкалда 14 июналъ букӀана нижер цо гьал машинабазул авариябаз тӀасан хаданлъи. Цо авария гӀемерлъун. Дов чияс гъов, гьав, щив гъосул цӀар? Гаишникас абилин ханчи, гъов дозул цӀияб цӀар ракӀалда бачӀун гьечӀо, щив гъозда абулеб ханчи. Полици, полици. Полиционерас бицунеб буго цинги гъоба. 14 июналда, с 1 июня до 14 июня, 19 смертельным исходом авария бугилан абун Дагъистаналда. 19 труп. Гьанчи гъол лъукъун, чункъун хутӀарал малъичӀогоха. Реккун, гъурун. Гъоз абулеб буго, чанги чи вугин, хвейго лъикӀав гьагъадин хутӀизегӀан. Масала, позвоночникги бекун бусада гӀумру лъурав чи чан чи гьев чияс кколев? Нилъер рухачӀо дагъистаниял. Нилъеца нилъго чӀвай гурищ гьеб жо? Жакъа, например, вагьабияс цо гӀалимчи чӀванани, ай, ахӀур бахъун нилъер, бахъунарищха? Ягъари 19 чи бащдаб моцӀалъ, гьеб жо буго моцӀида жаниха, гьеб жо 40 чи вуго гьев чи. 40 труп, чан инвалид. Кир нилъ гӀедегӀун ругел, щай нилъ риххун ругел. Гьаб, гьале гьал сухъмахъал, гьаб бакӀал гьечӀо гьал къватӀал, гьаб бакӀалда кьвагьун уна вас чи бачун машингун. Гьеб сабру гьечӀолъи нилъер киса бачӀараб жо. Умумул хӀамузда рекӀун лъелго хьвадулел рукӀор умумул машин кьураб мехалъги сабру гьечӀо нилъер. Гьеб жо бугоха дин гьечӀолъи, иман гьечӀолъи, гӀадамасул ургъел гьечӀолъиялъул гӀаламат. ЧӀвана чиги рачӀана дибир расухъги маслахӀат гьабизе рилълъа. Гьелдалъун тӀубана иш. Нилъеца маслахӀат гьабун гъосда тӀасан жо кколаро. Гьев чи чӀварав чи вуго гьев чи. Муса гӀалайгьиссалам аварагасда абулеб ахир махӀшаралда, дуца щай умматалъе шафагӀат гьабулареб? Гъос абулеб, жиндихъа чи хванин лъачӀого. Жиндир гьумер гьечӀин Аллагьас цеве вахъин. Цо чи хун вуго гъосухъа. Расниги гӀайиб гьечӀого, кьабураб жалъ, цинги, ну, цо дагьаб хунха асухъа. Гьанчи цо чи хвараб мехалъ гъосда тӀуварав авараг, Аллагьасе бищун вокьулев, бищун тӀадегӀанал щуялго аварагзабазда гьоркьов цояв, гъосда шафагӀат гьабизе кӀолев гьечӀо. Нилъ цинги чӀванго чӀваначун гӀадамал. Цинги гъододинабщинаб жо букӀуна ислам, иман гӀадамазда жаниб дагьлъиялъ. Гьанчи цинги жакъа гьеб иммунитетги, гьеб бичӀчӀиги лъечӀого, вилълъа ана шагьаралде яс, ана вас, гьагъаб шагьаралда жаниб щиб жо гьезабилеб? Сунца гъол кквелин? Гъолъ, диналъул вацал, цинги кутакалда хӀинкъараб, кутакалда захӀматаб заманги буго, Аллагьас гӀакълу кьеги нилъее гьелъул ургъел гьабизе. Бокьараб эбел-инсуда гьикъани, эбел-инсул сундул ургъел бугеб? Лъимал кваназаризе, лъималазе рукъ базе, мина базе, чӀужу ячине. Гье, чӀужу ячине ккани, дур чӀужу ячине хӀалда васгӀаги щун вугищ? Гьесул лъагӀаги бугищ гьеб жо? Гьебги гьелъул ургъел гьабулев гьечӀо, именно гьагъаб магӀишаталъул рахъ, цинги чумадан гӀуцӀизе гьагъаб жоялъул рахъ. Гьагъаб буго нилъеца ургъел гьабулеб. Гьанчи цинги доб, гьаниб как раз гъов бакълъухъ кӀудияв къуддиса сирругьу эменги хун гурищ гъов ХӀасан афандисухъ ун вугев. ХӀасан афандисухъ араб махалъ кин чӀорас ХӀасан абураб? ЛъицагӀаги дуда малъарани вачӀа. Мун гьанир кин вачӀарав, дур эбел гьечӀо, эмен гьечӀо, мун гьанир лъица витӀарав, кин вачӀарав гьикъун гъос. Жинда тӀахьазда хъван батанин, эбел-эмен хвараб мехалъ гъозул адаб гьабилъун кколел, гъозие рокьулел рукӀарал чагӀи рокьи. Рокьи. Гьелеха. Гьелеха. Гьанчи, диналъул вацал, нужер нилъеца нилъерго лъималазда малъизе къварагӀун буго, нилъего рокьарав чи рокьизаризе. Гьеб мехалъ нилъ цереса аниги, иншааллагь рахӀман, хьул буго гьагъал лъимал нилъер рокьулел чагӀаздаги ун гьикъизе, дир эменги хвана, эбелги хвана, цо гӀакълу малъи гӀадада хвезе тоге дунилан абун абизе. Гьагъаб кантӀи, гьагъаб гӀакълу щвей къварагӀун буго. Гъодинаб гӀакълу нилъер лъималазул лъугьунехъин гьечӀо. Москвалда цо эксперимент гьабун буго. ГьитӀинав цинги ункъо-щуго сон барав васас цеве хваравлъун хӀануха эмен. Гьадин гӀодоги рехун, цо ракӀккунги ккун, гьадин речӀчӀун хваравилан. Гьанчи тӀайлъун вуго вас гъосда хов вигьинавизе, кӀватӀлаби рухизе, цин гӀодизе гӀадин лъугьун вуго гьанчи. Гьанчи унго-унго цинги гъо эмен хванила ракӀчӀараб мехалъ кисиниса айфонги босун къватӀив ун вуго цинги. ЧӀого тӀуван хванилан абун божараб мехалъха, телефон кисиниса босун. Гьелъ цинги гъоб, КӀаратӀа ккараб случай буго гьаниб случайха. Эмен унтизеги унтун, больницалда вукӀунха захӀматго, гӀагарлъиги сверун, къван, цинги хвелалда цере унаш гӀагарлъиги сверун бакӀарун больницалда вугеб мехалъ, инсул машинаги бачун вачӀун гьитӀинав гӀолохъанчи васха, цинги машиналда кверги тункун ан вугев васас, цо дагьаб заманалдасан жиндир букӀине бугеб машина бугила гьаб. Гьелеха. Гьеле гьеб жо лъималазул щай бугеб? Нилъер ургъел бугеб жоялъул ургъел гьабулеб буго гъос. Нилъер ургъел бугеб жоялъул. Гьанчи цинги гъоб, доб нилъер лъалаха Сириялда гьаб ккараб рагъ, фитна кьалха. Гьанчи гъоб, хӀакъикъат Аллагьасда лъалаха, живго гъолъул цо цӀех-рех гьабулел, гъолъул цинги лъабго чияс абулеб бугоха, гьагъаб рагъда чӀварал чагӀазул къадар миллионалда бахун бугин уже. Гьагъаб Сириялда кӀиязулго рахъалъха, азулниги дозулниги хварал чагӀиха миллионалда бахун бугин. Гьанчи гьеб миллион буго тӀубараб МахӀачхъала шагьар. ТӀубараб МахӀачхъала шагьар буго гьеб жо. Гьанчи гьагъаб жоялъул байбихьи букӀана, малъагӀанси лъималаца босиги босун, гъоб краска речӀчӀизабулеб гъоб баллончик букӀунарищха, хъвадарулеб цо баллончик. Гьагъаб баллончикалъ ханасда тӀасан гурел рагӀи заборалдаги хъван, гьагъаб жо сабаблъун бигьа гьабун, багъарун, багъарун, багъарун лъугьараб рагъ буго гьаб жо. Жакъа нилъеца лъималазе тарбияги кьечӀонани, лъималазда цинги жодорго цинги гьабулеб толеб жоялъул жавабги лъималазда кьезе малъичӀонани, лъугьунеб жо гъодинаб жо. Цо-цозул рахъал ккун, цо-цозе рахъун, гьагъадинги абун. Гьелъ Аллагьас тавфикъ кьейха нилъее питна-тӀаласа цӀунизе. КӀиабилебги, гьа. КӀиабилебги цинги, гъол нилъер гӀалимзабазха, Дагъистаналъул гӀалимзабаз, гьанчи нилъер гьаниги рачӀунелъул гъол Сириялъул гӀалимзаби рукӀичӀищха Дагъистаналда гъол бугъа гӀадинал, цоги-цоги гӀадинал. Нилъер гӀалимзабаз, гъозул гӀалимзабазда гьикъанила, гьаб гущинаб гӀилмуги бугел, гьаб гущинаб цӀаларал чагӀи ругел бакӀ буха Сирия, гьечӀищха, нилъер цинги церецец чӀахӀиял гӀалимзабиго гъоралъидал цӀаларал. Гъол гущин гӀалимзаби ругел мехалъ кин нужер гьаб, данделъун ва хӀукму щай гьабичӀеб, гьаб жо гъазаватги гуро, гьаб жо рагъги гуро, гьаб жо фитна бугел абун щай гьабичӀеб. Данделъанила жал, цони цо рагӀиялдаги рачӀичӀого рикьа реханила. Чан нухалъ данделъанигиха, цо адаб гьечӀого цо-цоязул рикьа реханила. Нилъ, масала, гьелдасан щиб абизе бокьун буго, нилъер къварагӀун буго, нилъер гӀалимзабиги цо рукӀине, адабги гьабизе. АлхӀамдулиллагь, Аллагьас нилъе цинги гьаб Дагъистаналда вуго цевехъан, муфти, я гӀилму бугони, гӀилму къварагӀани гӀилмуги бугев, цинги варагӀ къварагӀани варагӀги бугев, бацӀцӀадав аварагасул наслулъунги вугев, тӀарикъаталъул устарлъунги вугев, гьагъав чиги рекӀее гӀоларев, гьагъав чиги къабул гьавуларев, гьагъаса сверухъ пикруги буссунарев гӀалимчи, гӀалимчийилан абун абизе бегьуларев чиясда. Гьев чи ккелаха фитнаялъул чи. Элъ къварагӀун буго нилъее цо дагьаб гъункиги, элъ къварагӀун буго нилъее цолъиги, элъ къварагӀун буго нилъее цояда рачӀинги. Гьеб мехалъ цинги цониги жо нилъер гьаниб багъарани, рилълъана хантӀан гьикъана, щвана жаваб, малъара гьабуна. БукӀунаро нилъер гьаниб фитна. Гурони нилъ рукӀун гӀанкӀаби гӀадин цояз чӀван, цояз лъукъун, щиб гьабун, цинги гьебги нилъер лъималазда малъизе къварагӀун буго нилъеда. Цинги жибго гьанчи нилъеда тӀадаб буго гӀадамазда жо щвезабизе. Заман гьанчи гьалеха, дов цӀар абиларин хадис, гьанчи цо пуланай гӀадан, цо Махачкалда дун цинги дарс кьолев вугеб заманалъ эзагӀан нижее кумекги гьабулей йикӀара, гъодина цо лъикӀай гӀадан йикӀана, кӀудияй гӀадан йикӀана гьай. Гьай гӀадан цинги бигьа гьабун къадаралда щолей йикӀана гьай гӀаданха. Алъул унтун, жо гьабун, загӀиплъун, загӀиплъун къадаралда щолей йикӀана. Алъул рукӀана цинги вацасул лъимал хъалиян бухӀулел. Гъо хъалиян бухӀулев чи аскӀов вукӀаго, рахӀматалъул малаикзаби аскӀов къаларила абулаха. Рас бакарай гӀаданиги бакӀалдаги хъалиян бухӀулев чиги гъолъул махӀ бугев чи, гьагъав чи рухӀ бахъулеб бакӀасан къаде хъамейила абулаха. Гьанчи гьагъадин уже гьанчи рухӀ бахъулеб заманалъ битӀун гьагъаб мехалъ тӀаде вачӀана гьагъасул племянник, вацасул вас гъове тӀаде, гьав хъалиян бухӀулев. ХӀалица рухӀги данде гьабун, кверги борхун, гьадин гьабун гъосде. КъватӀив, къватӀивила абун. Гьанчи нилъго холел заманаялъ аскӀор рукӀине бегьулареб хӀалалъ лъимал кӀудиял нилъер гӀураб мехалъ, ил лъимал щибизе нилъейилан абураб суал бачӀунаха. Гьеб суал. Гьел лъимал щибизейилан абураб суал бачӀуна. Жибго, масала, нилъер гӀалайгьиссалату вассалам аварагха, нилъер авараг, кин нилъ руго гьанчи умумуздасанго динилъехъе щварал чӀечӀищха нилъ? Нилъер авараг вачӀараб мех букӀана цониги цинги. Доб къосарал, хъанчи лагълъи гьабулел, гьав вичӀчӀулев цониги чи гьечӀеб мехалъ вачӀана авараг. Гьеб мехалъги дагӀваталдалъун гӀадамал исламалда рачӀана. Хьул къотӀизе, диналъул вац, нилъее бегьуларо. Лъугьунарилан абун жоги нилъеца тезе бегьуларо. Дое нижехъ гьадинал цо рамкаби кьуна кӀудиясха, муфти кӀудияс. Доба хъван букӀана: «Ал-иясу мин равхӀиллагьи, вал амну мин макриллагьи акбару мин акбарил кабаири». Аллагьасул рахӀматалдасан хьул къотӀиги, Аллагьасул макруялдасан божин вукӀинги чӀахӀиял мунагьазул чӀахӀиясан бугилан. Гъолъцинги бицарабги малъарабги жо гьанчи гьабичӀониги гьабичӀого толаро, жибго квер хьвагӀун тезе бегьуларо. ХӀалтӀе, бице, малъе, абе, цинги цо къоялъ цо бетӀер тункараб заман бачӀина, иншааллагь рахӀман, кантӀида. Жибго миллат гьабичӀого гьеб жо лъутезе бегьуларо, жо лъугьун гьечӀелиги. Гьеб жо бегьуларо. Дов цо, дов Муса гӀалайгьиссалам аварагасул заманаялъ гъо Таврат босун Муса авараг араб махалъ, гъол Бану Исраилаз бечеги, месед гӀарцул бечелъул гъоб жоги заливат гьабун, гъолъие лагълъи гьабизе лъугьун гьечӀищха гъол? Гьагъаб махалъ гъол халкъ бикьун буго лъабиде. Цо халкъалъ лагълъи гьабун буго. Цо халкъ цинги лагълъи гьабичӀого добегӀанги къанчӀун буго. Лъабабилеб халкъ гъозде дагӀбадун руго лагълъи гьабулезда, гьабугейин гьеб жо бегьуларин абун. Гьалаг гьарулеб мехалъ, Аллагьас лагълъи гьабуралги, лагълъи гьабичӀониги руцӀцӀун чӀаралги цадахъ гьалаг гьарун руго. Гьанчи нилъеца кӀварагӀан кигӀан гӀадамаз къабул гьабичӀониги, абураб жоялъ нилъее хвасарлъи буго гьелда жани, хӀисаб-суаласан рорчӀиги буго. Ва амма цинги тоб мацӀ лъалареб шайтӀан гӀадин руцӀцӀунги чӀун, рекъонги рукӀун цинги аздаги доздаги хамелеоназ гӀадин рекъезе гьабун нилъ ругонани, цо къоялъ нилъер росу бухӀулеб замана лъалаха нилъер гьелъул бухӀ. Бегьля, бегьля, жамагӀат. Цинги, аль-баракату фил хӀаракати. ЧӀунукӀух гӀолохъаби. ун рукӀаги гьаб. ХӀалтӀи гьабичӀого гӀолароха. ХӀалтӀи гьабичӀого гӀоларо. Хунги рахъунги бихьинал гӀадин къватӀире лъун хӀалтӀи гьабизе ккола. Гурони гьале нилъеца, дица цо цебеги абуна гъоб, руччабаца джинсал ретӀараб мех нилъ руцӀцӀун чӀана метер, васаца юбкаби ретӀун раккараб мехалъ руцӀцӀун чӀезе ккола. Цинги Аллагьас хъанчӀезареги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.